¿A qué se debe este sonido tan característico en los sistemas turbo? Ahora te lo explico. El sonido de aleteo o turboflutter se debe al aire a alta presión que al nosotros cortar el acelerador no encuentra salida, entonces se agarra rebotando ida y vuelta contra las aspas del mismo turbo. Y por eso precisamente hace este sonido el aire, porque no tiene salida, no encuentra una salida, que esto clarísimamente a largo plazo te puede dañar tu sistema o acorta la vida de tu sistema. Pero es que es majestuoso. Déjenme les dejo otro pedacito de otro de los autos que son muy populares en esto. Y dentro de nuestras causas principales son dos. Una, la falta de válvula de alivio. Esto es que no tenga la misma válvula de alivio o que la tenga y esté deficiente, que no esté trabajando correctamente. Es cuando genera este sonido. La otra es la aceleración a fondo. Si el sonido ocurre cuando estamos acelerando a fondo, quiere decir que nuestro turbo está intentando ingresar mayor aire al motor del que el mismo puede estar procesando. Y por eso genera este ruido. Y bueno amigos, ahí lo tienen. Este es el motivo o la causa por la cual estos vehículos tuneados hacen este sonido tan magnífico. Nuevamente lo vuelvo a repetir porque me encanta ese sonido. Pero bueno, dejen su like y su comentario en este video. Nos vemos.